Hello, Jericam Music YouTube channel panin a khatvei kimawk nuam kik leuleu hang. Music tawh kisai knowledge sharing tuni-in ah bang thu tawh kisai kikup dingin hong teel ka hiam cih leh, lasak siam taktak, la a siam taktak khat i tungah a kimukhia thu nam thum hong hawmsawn nuam hi ing. Tua manin ah nang zong lasa khat na hih a leh hih kong gen thu thumte nang i tungah a om hiam ci-in ah ki-endik kik inla, kisettel kik in. Hih thu teng, hih thu thum teng na tungah a om nak a leh nang zong la sak zia, la sak dante ah a maimai lo hi ding hi teh ci-in ah hih video hong teelkhia ka hi hi. Khai leh kipansuk pah ni. Nambat khatna ah la siam taktak, la a sa thei taktak, la a zo taktak le a minthang taktak lasa khat i tungah a kilangkhia ahi thu nam thum teng lakah nambat khatna bang hiam cih tak ciangin ah vocal own color. Tua pen a thupi penpente lakah khat in kihel hi. Bang hang hiam cih tak ciangin ah tua nu la siam si e, tua pa la siam si e. Ahi hang ama lasak dan pen tua a sodaw nu tawh kibang ve aw, tua a sodaw pa tawh kibang ve aw cih pen la siam taktakte i nuntakna a kilangkhia ding hi lo hi. Tua manin ah vocal own color ngiat, ei ko pai han, ko pai, mate in ah ei ko pai a tan ngiat i neih theih ding pen tua pen lasa siam taktak khat a dingin ah a lo thei lo in ah a kisam mahmah thu hi ci-in ah hong hawmsawn nuam hi ing. Gentehna in ah ei Kawlgam bang a sodawte en hi lehang, rock lamah en leng, Ko Li Phiu te, Ko Zaw Win Thwin te mate, Zaw Win Thwin te a kipanin ah mi masate a ngehte, Myo Kyi te ci ni. Amau pen ko pai a tan own color, vocal color khat ciat nei uh hi. Khat le khat kibang hialhual cih bang om lo in ah khat ciat nei uh a, tua amau i own color, amau i ko pai vocal color ngiat pen hoih in ah mi kimin kiletkhan thei hi. Tua hi tak ciangin ah ei mi sung bang hi a leh hong nusiasa, i zahtak mahmah le i it mahmah ahi U Kap No i aw bang ngai lehang, midang i aw tawh kibang lo hi, amah i ko pai a tan vocal color khat nei hi. A nungta lai, hong dampih laite lakah U Thawn Kham i cihte a kipanin ah tun khangthak hun ah, mate in ah San Boih cihte a kipanin ah ko pai vocal own color a nei vive hi uh hi. Tua ko pai vocal color a nei zote, tua dinmun a tungto zote mah zong hong khuasuak to zaw deuh in ah hong minthang zaw deuh pah uh hi. Tua ahih manin ah la siam taktak, la sa thei taktak, la a zo taktak khat i nuntakna ah pen a lo thei lo a a kilang ngiat ahi thusim nambat khatna ah vocal own color i cih pen a thupi mahmah hi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a kipan thak, nang le kei dan a la a ukte a dingin ah ko pai a tan i nei hiam? Own vocal color i nei hiam? I kisittel ding thupi ding hi. Gentehna in ah nang country la uk hi teh, country la zong ngai hi teh. In ah tua lakah mi masate, U VC Mangte, U Steven Mangte a kipanin ah amau i late ngai hi teh. Country la ahih manin amau country singer te i late ngai hi teh. Na ngaih tungtawnin amau in nang hong huzap, hong influence zo lo liangin, la na sak takteh nang i own creation, nang i own color pen suak nawn loin Steven Mang aw tawh kibang, VC Mang aw tawh kibang, ahih kei leh U Benjamin Lianpi i aw tawh kibang cih pen la siam taktak khat i neih ding zia le tong hi lo ahih manin ah, tuni-in ah hih video na et khit tak ciangin ah na aw kisit kik inla, nang aw kua tawh kibang hiam? Ko pai han, ko pai a tan na nei hiam? Own vocal color na nei hiam? Tua pen la siam taktakte a dingin ah a kisam mahmah nambat khatna kong hopsot nop thu ahi hi. A ban paito ni-in ah nambat nihna ah la siam taktak, la a zo taktak, a sodaw minthang taktakte i cih pen high pitch le low pitch te ah a aw yaing lo, a aw hem lo, a aw sawi loin a dimin pai hi. Gentehna in ah low pitch hi a niam lam mate, Kawlten betan ci sen ah, tua dan lamah aw kilang mahmah, aw awi zo giahgiah, sa giahgiah thei napi in, high pitch a tun takte a la a dim ding zah dim zo nawn lo. A tun ding zah ama i vocal wave, ahi, a aw tuihual pen mate, tua pen a dim ding zah dim zo nawn lo. A niam a a sak lai bel aw bawl giahgiah lem lua, it's okay. Ahi hangin ah high pitch a san tak cianga a aw dim zo nawn lo. Sharp maw, flat maw, i kei le a laklawhpi khat a maw pai. Ahi taka a smooth zah, low pitch a a smooth zah a high pitch a smooth zo lo cih om thei hi. Tua khit tak ciang pawlkhatte ta leuleu pen high pitch nasia lua a sang, nyatan ah sa ziahziah zo, awng ziahziah zo napi in low pitch sakna munte ah a aw dim lo, a aw kilang zo, kilang lo, a aw kizak zo nawn lo cih om thei hi. Tua ahih manin ah la siam taktak, la sa thei taktak, a solo minthang taktak khat i nuntakna a kilang nambat nihna pen high pitch a la hoih ding, low pitch a la hoih ding, dim dingin, smooth dingin ah mate, a deih taka, a dim taka sa thei ding. Vocal ong kala nei ding, aw hoih ngeungau mai ding. High pitch ah kilang ding, low pitch ah kilang ding. Tua in ah la siam taktak khat i tunga i muhkhiat thu nih, i sin theih thu nihna ahi hi. A thu thumna le a tawpna ah bang hong hawmsawn nuam lai ka hiam cih tak ciangin ah slur i ci diam mate, a kuih a kauh, aw kaih, aw bawl dan le ong creation, tua tegel ong gawmkhawm hi ing. Vocal kala hoih lua, ong kala nei lem mahmah. High pitch zawh cih taka zo, low pitch zawh cih taka zo. Man nai lo. Slur, a kuih a kauh le ong creation. Gentehna in ah la khat ong ki-ap. La phuakpa, la phuaknu pen vocal technique, music technique a siam hi dingin aman gaih, vocal gaih khong hoih taka ong na saksak dingin hih dan lianin ong saksak in cia ong lak thei ahi a le it's okay, tua dan lianin na zuih thei a le it's okay, hi lo, hoih lo. Ahi hangin ah kei dan a a kipan cin la phuak cilte khong i la ong lahte, la ong apte pen nang a sa ding a sa pa in, a sa ding nu a sa ding pa in themkhat mah ong creation a na zep awk kulna mun ngom ding. Gentehna verse 1 pai, verse 2 pai, pre-chorus pai. Pre-chorus a lut ma deuh a deihtaka pre-chorus lut suk pah ding maw, ahi kei a le a kikal ah, oh, khong ci zem ding maw, ahi kei a le, hmm, ci khong zem ding maw, ci khat, tua ong creation khat pen na neih ding pen thupi mahmah ding hi. Thupi mahmah ding. Tua ahih manin ah a kuih a kauh mate, aw oih nading munah, aw a kuih a kauh mate, pawlkhatte in mi masa pawlkhatte in bel a tua bang gakgak khong kisam kei, sa geugeu lel ding a ci zong om khante. Ahi hang la siam taktakte, la sakte na en un. A kuih a kauh, aw bawl dan, ong creation pen siam cih takin siam hi. Kawlgam ah bang kei bang ka lim ngaih mahmah, Ko Li Phiu mate, Li Phiu late bang a le hang. A solo sung khong ah si khat ngawng vat hi ve. Kilawm lua e, vocal feel maw. Kilawm lua, hoih lua e. Tua tak cianga ong creation le slur, aw baih, aw bawl dan, aw kaih dan pen a lo thei lua i zat ding. Tua pen la siam taktakte i la sak ziate ka ngaihngaih tak ciangin ah ka muhkhiat thu thum ong hawmsawn nuam ka hi hi. Nang a ding phattuamna piak a hih video like ong piaksak inla, share ong piaksak inla, na deihsak mite na hopsawn theih nadingin ah hih YouTube channel zong subscribe te ong meksak in ci-in ah ong zawn nuam phapha ngei. Lungdam, Topa'n mimal kim thupha ong pia ta hen. Mailam ah music tawh kisai knowledge sharing video tampi tak tawh kileh kik lai ding ka hih manin ah ong na ngaksak ciat in ci-in ah ong gen nuam ngei.